Ma. Na kani ki election campaign ma ko da sdang la kattu katni tiaw. Da em i kynnoh na ki kattu katni ki party wa ma Vincent Pala la 15 snem la le term da ksoh u kam u MP. Tangwa duna bha i krehkaam yong o iwa da yoh hapoh yong ka Shillong constituency. Ka jong yong i tæ i kwah phi pynchim ai ma. Phi lada nga lane u nu nu wa krehkaam la, ka jingskhiat ym ye u kreh haduh kamwa kwah ki bru lane haduh i jingemkaam yong ki bru. Tæ ha ka jingman MP yong nga hi 15 snem. Nga try hachwa u man MP ka Meghalaya tang ka airport lym yoh ko, katni da yoh airport ko. Hajooh i por hachwa u man MP, na pait phi ki Shillong bypass, ki Jowai bypass, ki surok nadooh na Shillong cha Guwahati, nadooh na Shillong Nongstoiñ, chadooh cha Garo Hills, na pait phi nadooh na Nongstoiñ cha Rambrai, na Nongstoiñ cha kam ong Bah Charles ni, chadooh cha Ranikor. Wa kylleng kylleng da pyrchang u leh, mynchwa ka High Court Assam chi Assam, katni da yoh High Court ka yong i. Mynchwa im em i ka medical college, im em i ka engineering college. Hynrei hapoh i jingkreh yong ka Congress, wat kani KRIMS kawa toh yong ka Central University lane Central Institution leh, kani la da ye wanrah hapoh Meghalaya, da ye wanrah i ka reservation. Kam ki land custom sessions, manda pait i ha Dawki, da ki phaw snem da em ka itu, hynrei hapoh ka jingman nga da yoh pynchna, da yoh pynbha ki. Katai dang mih mut i pynlai chwa boon ki land custom session. Ka training i ki khynnah yoh kam yoh jam. Ka jingeh yong ki bru iwa em hapoh North East. Hapoh ka jingman MP yong nga, nga kynmaw wa hi por wa wan nyngkong nga, boon ka jingeh i ki bru i hapoh North East. Hynrei hadien wa wan da launch i ya kawi ka campaign, khamtam wa da yoh pynwan ya ka Bezbaruah Committee. Katni da ki hajar ki khynnah North East kiwa yoh kam ha Delhi, kiwa yoh kam ha kylleng kylleng jong ka India neibhah i leh wanrah i ya ki CISF, lane ki Army, lane ki Delhi Police, wan ki chapoh Meghalaya, ha kylleng kylleng ki nongbah yong ka Meghalaya, ha Shillong, ha Nongstoiñ, ha Tura, wan interview ki, wan ki recruitment. Tæ ka yoh kam ka yoh jam ha ka puræ ka puthi, kitæ kawa nga da pyrchang u leh. Hachwa u man MP boon duna bha ki college. Hynrei ha ka jingyakrehlang iwa ki niam, jingkrehlang iwa ki chnong, da pyrchang u develop, pyrchang pynmih boon ki college, ki science college ne ki bit wan ki normal college. Tæ ha o ka jingsakhiat nga leh sngewthuh ym yoh kreh haduh wa kamwa hun ki. Itæ daw kyrpad i ki bru jied biang ki nga yoh nang kreh shuh shuh. Tæ kawa kyrshah kynnoh heini heitai ym lait hi katæ ka jingsakhiat. Ma, you've mentioned about